A masa penpen in kal lina ciang hong tonpih leuleu Topa tawh lungdam ko masa penpen hang. Kal khat khit kal khat hong tonpih inah Nipi Siangtho teng zatsak khit tak ciang hih munah lesson te zom kik thei ding cidamna le sepzawhna hong pia ahih manin Topa tawh lungdam ko masa penpen ing. Tuni i kikup leuleu ding ahih leh Dimension lakah a om lai ahi bass, flanger, chorus, tremolo le vibrato te hi. Flanger le bass bang kilamdang hiam ci-in ah ka dot tak ciangin ah a tamzaw in ah tihti ciahciah a phi hong pia thei lian lo hi. A aw tua ci, tua dan tua dan a ging cih dan ciang bek a hi in ah bang hiam a kilamdang napi pen cih pen kuaman hong gen thei khol lo hi. A tamzaw ei mi sungah zong hih tua dan ding mah in zong um ing. Tua khit ciang tremolo le vibrato bang kilamdang hiam cih tak ciangin lawmte pawlkhat bangin ah a aw ling cih ciang bek hi in ah bang hiam a kilamdangna cih tihciah takin phi hong pia zo kitawm mahmah hi. In ah tu kal pen hih teng a details mahmah in ah kikum to ding hi hang. Bass cih i theih nadingin ah bass i cih pen bang hiam ci-in ah thei masak kul hi. Bass pen koi teng pan a hong piang hiam cih leh instrument khat mic nih sang a tamzaw tawh na record tak ciangin na recording signal pen in phase or out of phase kici in ah piang thei hi. Bang hang a piang hiam cih leh recording i hih tak ciang mic khat le mic khat tungah sound travelling time a kibat loh tak ciang phase, out of phase hi thei tapa hi. Gentehna drum bang mic giat bang kizang ahih ciangin i mic tak ciangin ah hih lamah Mangkangte in a zat mahmah uh 3 to 1 ratio kici in ah overhead pen tua zah sang ding cih dante pawl amau usa khat nei in ah tua dan ahihna tantan pen in phase, in phase ci ding hiam, tua a deihna hang uh hi. Mic kingkhial leng out of phase le a aw pen mic tamzaw in ah ngaih zaw ding tawh a kibang hang ngaih lo zaw thei hi. Example en ni, in phase i cih bang a, out of phase i cih bang hiam? Hih a nuai-a pen sine wave hi, sine wave i cih ngai pak leng. Hih pen sine wave hi. Audio khat peuhpeuh zoom in leu cin hih dan a wave kimu ding hi. In phase i cih tak ciang khat a kahtohna khat zong kahto lian, hih tegel kituak siset ding. Out of phase i cih tak ciangin ah hih pen hih dan khawng ahi zongin ah, ahih kei leh hih dan ahi zongin khat a tuahsukna khat kahto cih dan khawng drum diakdiak bang hih a phasing pen checking kul mahmah hi. Tua hi leh in phase le out phase bang kilamdang hiam cih leh phase a in tak ciangin ah a kituah siset tak ciangin a aw ngaih bek in ah out of phase hi leh cancellation khat a ngaih laitaka khat in na na cancel to ding ahih manin ah hih hong tuahsuk laitaka a ngaih lo laitaka khat hong ngaihsuk ding ciang hih tegel a volume pen amau automatic a kikhak thei ahih manin ah a aw ngaih lo hi. Tuni a example en leng hih pen in phase ahih manin ah a aw ging siset hi. Out of phase leh in phase, out of phase. Phase pen kiyuhsai huai mahmah hi. Tun bass le flanger bang kilamdang hiam cih en ni hi hang. Ka computer screen neu pian ahih manin ah hong na maisak un. En, hih pen frequency analyzer hi ziau lel hi. Bang frequency, frequency spectrum etna cih ding hi lel hi hih pen. Dang bangmah thupi lua om kei. Ina, hiah ka bass om ina, hiah ka flanger hi. Masa bass en masa ni. Hih ka signal generator hi ina, signal generator in bang sem hiam cih leh noise hi lel hi. Sine wave, hiah wave tuamtuam te om ina. Hih pink noise, ahih kei leh white noise. Tuni a example ni ina kician penpen ni ina hih zang ding hi. Hih pen pink noise i frequency hi. Hih pink noise tungah bass in bang ci dan a frequency tungah respond hiam cih en ding hi hang. Tun hih ka bass hong on ning. Hiah i muh dan mah in bass in a pen curve khat tawh i dan in a frequency spectrum tungah i dan a kilehleh hi. Rate in a speed hi in a, Depth in ah a frequency bangzah ciang tai ding ci hi. Depth a tawm tak ciangin frequency khat bek ah khawl hi. Rate bangzah na pia zong a tang lo ding. Depth na piak ciangin bek kilok pan ding hi. Phaser in ah a nasep pen tua dan hi. Tu in ah flanger, flanging en leuleu ni. Flanger le phaser a kilamdan mahmahna khat a pen flanger in ah khat hau mahmah hi. Frequency tungah aman harmonically ahi zong randomly ahi zong hih danin khat hi. In ah phaser in ah single bek a khat hi. Flanger in ah multiple a hi hi. Tua dan man rate pen a manlangna hi in ah depth pen spectrum tungah bangzah ciang khat ding ci hi. Tua khit ciang a thumna chorus. Ina a masa pan khat vei gen kik ni. Phaser. Flanger. Chorus. Ina hih lesson hang ina phaser bang hiam, flanger in bangci nasep hiam, chorus in bangci nasep hiam cih kitel tuam mahmah in lamen ing. Ina a nuai-ah a cian lai tremolo le vibrato pen bang kilamdang hiam cih leh hih tegel pen simple mahmah ina tremolo i cih tak ciangin na khat peuhpeuh a volume nawh taka a kimawl cih ding hi lel hi. Volume up and down nawh taka kimawl pen tremolo hi ina. Vibrato leuleu tak ciang string khat peuhpeuh na tum tak ciang ina, string khat na tum tak ciang ina frequency up and down hi dana na i ci kimawl tak cianga frequency gen bang 440 bai le 442 dong, ai kei le 442 tungzel, 400 tungzel, 42 tungdel hi dana na kimawl pen tua pen vibrato hi ina. A kician zaw deuh in gen leng tremolo pen volume hi ina, vibrato pen frequency hi. Hi bek pen Topa'n thupha pia hen.